Mmawa wabwino ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Thabi Kamwangala mwenifumbo kumapoyamba nayi mitu yake. Boma alipempha kuti lisamale pa ndondomeko zowunikiranso ngongole zake. Anthu osiyanasiyana akupitirira kuyika maganizo awo pa zoyimira Malawi ku mpikisano wa Miss World. Ndipo munkhani zina bwalo la milandu lagamula kuti mbali zokhudzidwa zikaone ku nyumba kwa malemu Agnes Katengeza ngati umboni pa nkhani ya kuphedwa kwawo. Tili ndizi ndi zina zambiri, tiye tikhale limodzi. Imodzi mwa banki za mdziko muno ya NBS yati boma lisamalitse pa ndondomeko zowunikiranso ngongole zake kuti zisachotse chikhulupiriro mu kampani zomwe zimagwira ntchito zoyibwereketsa ndalama. Banki yati ngati boma silisamalitsa ntchitoyi ikhoza kupangitsa kuti chiwongoladzanja pa ngongole za boma komanso za ochita malonda zikwere kwambiri mdziko muno. Florence Mwale ali ndi nkhani yonse. Izi zinakambidwa pamene banki imachita msonkhano wake waukulu wapachaka mu mzinda wa Blantyre lachitatu. Nkhala pa mpando wa banki Avizenge kumwenda wati nkhani yokuti boma liwunikenso ngongole zake yazetsa chidwi pakati pa anthu amene ali ndi umwini mu banki amene ali ndi mantha kuti izi zikhoza kupangitsa kuti ileke kupanga phindu. Banki ikupita pasogolo kwambiri, ikubwerekesa ngongole zambiri ndinso timati digital banking, online banking, zonsezo zikupita pasogolo kwambiri. Izizi zikutheka chifukwa choti anthu athu ogwira ntchito akuyikapo mtima ma customers akusangalala ndi zomwe tikupanga zokuti mokuti kubwera kuti abwereke ndalama zambiri ndiso kuti azigwirisa ntchito banki yathu. Mlembi wankulu wa bungwe la Minority Shareholders Association of Listed Companies Frank Harawa wati anthu sakudziwa chimene boma lichite zomwe zimakhudza msika wa masheya wa Malawi Stock Exchange. Ifeyo ngati ma shareholders ang'ono ndifo osangalala kwambiri ndimene kampani yayendera chaka chathachi. Taona share price yokwera kwambiri, yapereka ma dividends abwino kwambiri, ndipo amalawi ambiri apanga chuma chambiri. Therefore, ife ndifo osangalala kwambiri ndimene chitira 2025. Pambuyopa nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka adakuchita ntchitoyi mosamala kuti isalowetse pansi ntchito za mabanki mdziko muno. Banki ya NBS yapanga phindu la ndalama zokwana 150.42 billion kwacha mu chaka cha 2025 kuchoka pa 72.99 billion kwacha mu 2024. Anthu osiyanasiyana akupitirira kuyika maganizo awo pa zomwe bungwe loyendetsa mpikisano wa Miss Malawi lachita posankha wachiwiri wa Miss Malawi Irene Navicha kukayimira dziko lino ku mpikisano wa Miss World mdziko la Vietnam m'malo mwa chiphadzuwa Thandi Chisi. Akonzi a Miss Malawi, anthu otsata za mipikisano ngati iyi komanso anthu osiyanasiyana pa masamba mchezo akufuna kuti akonzi a Miss Malawi afotokoze bwino za chisankho chomwe apangachi. Mtolankhani wathu Jimmy Chazama ali ndi zambiri mu ripoti ili. Mmodzi wa akuluakulu ku Miss Malawi wa Godfrey Kambewa wati chisankhochi chinali cha nzeru. Kambewa wati asungwana ambiri omwe adapambana ku Miss World anali ndi zaka zapakati pa 18 ndi 25 ndipo kuti Navicha yemwe ndi wa zaka 21 akhoza kukhala ndi mwayi wambiri opambana poyerekeza ndi Thandi Chisi yemwe ali ndi zaka 27. Ndimuna mu context mwathu timazaona kuti pa atsikana athu amene ali closer mu age group imene ndi ndani imene ili ya someone who is winning. Popali munthu amene akungopita ukapanga participate tiyambire pamenepo. Chachiwiri tikudziwa anthu ena pa kunena kuti akoma ku South Africa Miss World South Africa ali ndi zaka 27, Miss Malawi so ali ndi zaka 27. Koma tinene chilungamo isiyo pamene tikupita kachi polo patapita zaka zingapo. Kodi ikanakhala kuti kuti titenge riski kapena tisankhe kuti tione kuti zapita upanga best place ndi patipo. Komanso chomaliza chenicheni chimene mafuna kuti ndinene ndichakuti mmene tinanenera kale Argentina iliyonse ili ndi zinthu zake zimene imakhala ikuyang'ana. Ndi tinazaona kuti anefodi kodi amakhala kuyang'ana kwambiri chani ndiwo pa zimene amayang'anazi contestant wathu kapena tesokoda wathu amene akupanga fiti bwino kwambiri pamene papa ndi ndani, ndi pamene tinazaona kuti Irene Navicha ndi amene akukwanira pataito imeneyo. Koma yemwe adakhalapo second princess wa Miss Malawi mchaka cha 2004 Mabel Khonje wati izi zimachitika ndithu maka pakakhala kuti pali kusamvana pakati pa akonzi amwambowu ndi chiphadzuwachi.
akhonje ati akukhulupirira kuti china chake chiyenera kuti chinachitika kuti chisi asapatsidwe mwayiwu. Ayi ndithu chiganizo chimenechi ndi chabwino. Bodi ya Miss Malawi singangomuchotsa kumpanga replace Miss Malawi popanda chifukwa. Ndikuti ali ndi chifukwa chokwanira cause amakhalanso ndi malamulo awo. Mkulu woyendetsa mipikisano yosiyanasiyana ya ziphadzuwa Alolin Kijajik wati a Malawi sayenera kudabwa ndi izi. Iwo ati ngati chiphadzuwa chatangwanika wachiwiri wake amayenera atenge udindo wake. Iwo ati Irene Vija akuyenera apatsidwe mwayi. Sizachilendo kuti munthu wokuti ndi anawina first runner up kuti akapiteno akapange represent dziko lathu osati uyu amene anamusankha uja queen. Izi zimaonetsa so even makampani amakhala ndi ma CEO amakhala ndi ma vice or even dziko lathu lindi a president ndi yemwenso amadani vice president. Ngati a president alephera kupita or a president samathomo wauza vice president mupita mukandiyimirira apapa. A Miss Malawi sanalakwitse. Mpikisano wa Miss World udzachitika ku Vietnam kuyambira mwezi wa August mpaka September chaka chino. Bwalo la milandu lagamula kuti mbali zokhudzidwa zikaone kunyumba kwa malemu Agnes Katengeza ngati mbali imodzi ya umboni pa nkhaniyi. Izi zadza pamene amene amagwira ntchito ya mnyumba mwa malemuwa amaperekera umboni wawo wokhudza imfa ya Katengeza. Wezi Gausi ali ndi ripoti. Woyimira boma pa mulandu adziko ndi anthu malunda ati kupita ku nyumba imene malemuwo amakhala kuthandizire bwalo la milandu kuvesesa za umboni umene ukuperekedwa ku bwalo la milandu. Iwo ati bwalo la milandu likuyenera kukayendera ku nyumbako ndikuona zonse zimene opereka umboni amanena. Mmawa munaona tinabweretsa mboni ziwiri koma masana tabweretsa mboni yathu yachitatu ya tsiku la lero amene anali mzimayi amene amawathandiza pa khomo Agnes Katengeza. Zinaoneka kuti nzofunikira kuti umboni wake umveke bwino bwalo lizayeneka lipite likaone ndithu ku nyumbako. Ndifuna choti izi sitinazikonzekere mwansanga komanso kuti tikonzekere pamatenga ndithu magulu ambiri okuti tigwirizane nawo kupanga dongosolo zatipangitsa kuti tisakhalenso ndi choice china koma kupempha kuti mlandu uyimitsidwe kuti madongosolo onse apangidwe ndipo tizathe kupita ku nyumbako. Oyimira owaganizira Akavo Kaphwiti Banda ati mbali yawo ikuvomereza ganizo la bwalo. Masanano timamva umboni wa antchito kapena kuti wathandizira malemu omwe amakhala nyumba komweko ndi umboni wawo tinazindikira monga ife oyimirira oyankha milandu tinazindikira kuti zomwe amanenazo sitingangolota tifunika tiziwe kuti nyumbamo munali motani akanena kuti amakuwira dzina la oyankha milandu oyamba. Anayimala akulu kuti mwina sana akamva kapena ndi ochepa akati amachokera ku gate inali kuti zimangothandizira kuti tisokerere mmene panopa singamvesese famalo sinaonepo. Patsikuli anthu ena awiri anaperekera umboni wawo amene ali achifundo kadepo komanso a Frank Matiola. Tidakali ku bwalo la milandu, bwalo lalikulu ku Blantyre lati lidzapitiriza pa October 30 chaka chino kumva dandaulo loti anthu ena omwe akudzitchula kuti eni migodi akupitiriza kuyitanitsa ndalama kuchokera kwa eni maminibasi mu mzinda wa Blantyre. Bungwe la Blantyre Minibus Drivers and Conductors ndilo likudandaula kuti izi zikuchitikabe ngakhale kuti mwezi wa Okutobala chaka chatha bwaloli linagamula kuti oganiziridwawo ndi anthu ena asiye mchitidwewu. Zambiri mulipotiri. Lachitatu msabatayi oweruza a Edna Bodole anayamba kumva dandaulo la bungwe la Minibus Drivers and Conductors Association ndipo yemwe akuyimira oganiziridwa amene akudzitchula kuti eni migodi mu mzindawu anapempha bwalo kuti lisinthe tsiku la nkhaniyi. Loyayo anauza bwalo kuti iye anadziwisidwa mochedwa za dandauloli kotero kuti analibe nthawi yokonzekera. Bwalo litalengeza za tsiku latsopano la nkhaniyi, maloya oyimira mbali zonse anakana kuyikirapo ndemanga. Koma wapampando wa bungwe la Blantyre Minibus Drivers and Conductors a Shadrack Chingwalu auza atola nkhani kuti zimene akuchita kuganiziridwa zikubweretsa chisokonezo komanso zikukhudza ntchito yawo. Makoboy oitani amatiphinja anthu aja amatenga ndalama zambiri
kuposa city. Pamene amatenga ndalama zambiri kuposa city, zinthu zija zimaphinja ifeyo chifukwa timatulutsa ndalama zambiri m'minibus kuti tiapatse. Tikapatsa ndalama zimene zija komanso sitilandira ulemu ngati ifeyo madrayiva nzika za ku Malawi kuno amene timakachitenga chinthu chija kwa bwana kuti tikapange nacho chani business. Ndi anthu awo amatenga ndalama zambiri, ndalama zimene tikumtenga munthu kupita ku Blantyre ndalama zochepa, koma iwo aja akufuna ndalama za anthu atatu. Ndi takhala tikukambirana nawo kuti mwina atsitse ndalama zimene zija koma timayankhidwa zipongwe. Ndi tinaona kuti patokha sitingapange chiganizo koma bwalo la milandu ndimene lingathe kutifufuzira kuti kodi malamulo akuti chani. Mwezi wa Oktoba chaka chatha oweruza wa bwalo lalikulu a Alan Muhome anagamula mokomera bungweli ponena kuti Atiz Cherewani ndi a Abel Cherewani komanso anzawo ena asamatolerenso ndalama malo onyamukira galimoto zamatola mu mzindawu. Monga mmene zinakhalira chaka chatha pakadali pano bungweli likufunanso bwalo lilowererepo kukakamiza kuganiziridwa kumvera chiletso chimene bwalo linapereka chaka chatha pa nkhaniyi. Dziko la Malawi alipempha kuti liyike chidwi pa maphunziro am'mera mpoyamba ngati njira yopititsira patsogolo chitukuko. Izi zadza pamene ripoti la bungwe la International Parliamentary Network for Education laonetsa kuti mwana 100 azaka zapakati pa 7 ndi 14, 19 sadziwa kuwerenga ndipo 13 sadziwa masamu. Bungweli lapempha aphungu a ku nyumba ya malamulo kuti atenge gawo poonetsetsa kuti maphunziro akupita patsogolo. William Kumwembe ali ndi zambiri. Ophunzira pa sukulu ya mkombaphala ya Chindoka m'boma la Mzimba kuonetsa zina mwa zimene akhala akuphunzira mchakachi. Sukulu iyi ili pa mtunda wa makilomita pafupifupi 15 kuchokera pa agenda, ndipo ndi imodzi mwa sukulu zochepa chabe zimene zili mderali. Malowa anamangidwa ndi mmodzi mwa anthu amderali ndipo amaphunzitsa ana oposa 60. Kusintha anaja kuziwa kuwerenga, anaja kuziwa kuyankhula, akamapita kusogolo ndi kuti anaosogolo zakhala losavuta. Kuno kukungopereka chithunzithunzi mmene zinthu zilili m'madera ambiri mdziko muno makamaka akumidzi komwe sukulu za mkombaphala ndi zochepa. Ana ambiri amangoyambira sukulu zawo ku primary ndipo mwana 100 aliwonse mdziko muno 33 okha ndi amene amatsiriza maphunziro awo aku primary. Malinga ndi ripoti romwe bungwe la International Parliamentary Network for Education linatulutsa, ngakhale kuti ana amene amayamba sukulu za primary mdziko muno ndochuluka, ambiri amavutika kuwerenga ndi kulemba. We launched this policy briefing, our children learning. Akatswiri pa nkhani za maphunziro akuti pakufunika kuti boma ndi mabungwe agwirane manja komanso ayike chidwi pa ntchito za maphunziro am'mera mpoyamba komanso ayikepo ndalama zokwanira kuti tsogolo la ana likhale lowala. Nyumba ya malamulo kuzera mmakomiti amene ali nawo akhazikise kauniuni amene ayang'ane kuti ndi chifukwa chani ana athu akapita ku sukulu sakumaphunzira. Adindo nawo atakuyika kale chidwi chokwanira pofuna kuthana ndi mavuto amene ana asukulu amakumana nawo makamaka ku sukulu za mmera mpoyamba. Tilibe vuto kwenikweni kuti tingapange inquiry, and we are looking forward to that kuti tionesese kuti foundation learning imene yidi itheke ichitike chifukwa foundation learning ndi imene kuti inganthandizire mwana kuti akapita ku standard 1 asakavutike ndi maphunziro. Ngati dziko la Malawi lingayike chidwi chokwanira pa maphunziro a ana ngati awa, ndiye kuti loto la Malawi 2063 ndilofikirika. Tipitiriza kupatsirani nkhani izi zikatha izi. This July, get ready for stories that will make your heart race. From love and passion to secrets and lies that can ruin everything. Catch the sizzling episodes of Sins and Roses at 4 p.m, Domenica Monteiro at 5 p.m, Be My Sunshine at 6 p.m, and Avenida Brazil at 7 p.m, Central African Time. Only on Novelas Plus, Channel 134 on GoTV.
This is Standard Bank, but today we wanted you to see what we see. Vikanagasi. Kanakasi. A business also deserves to be welcomed. At Standard Bank, we see the business behind the hustle, the ambition behind the paperwork, the growth behind every welcome. Fikanyagasi for SME banking, business accounts, and support to help your business keep growing. Nkhanizi mkulu wa bungwe la makra amayamiko Nkoloma wati kuthana ndi mchitidwe wotenga kapena kufalitsa ntchito za eni zaluso pa intaneti popanda chilolezo kukufunika machawi. Nkoloma analankhula izi mu mzinda wa Blantyre pomwe mabungwe anabwera pamodzi kugwirizana njira zothetsera vuto la chinyengo la pa intaneti. Ma digital technologies amabweranso ndi zinthu zake zoopsa andi chimodzi mwa icho ndi anthu amene amatha kuba luso la anzawo ndi kumapanga share zinthu zimenezo. Monga example tili ndi Zodiac, MBC, Times, Mmawa, komanso tili ndi anyamata ambiri amene akupanganso produce content. Content imene amavutikira amapanga invest ndalama kuti imene ikhale available kwa ife Amalawi. Koma anthu ena upandu amatha kuba content imeneyo ndi kumapanga share kugwiritsa ntchito ma channels ena apa internet. Mmodzi wa akuluakulu ku nduna ofalitsa nkhani a Gracious Mana anatsimikiza kuti boma lili mbuyo mwa mabungwewa pothana ndi mchitidwe wombanda pa intaneti. Professor Zapita Mtharika ndi boma ali ndi chidwi kwambiri kuonesa kuti mdziko muno anthu onse amene ali ndi maluso akhale ndi platform yabwino yoti maluso awo azipindule. Ndi njira imodzi ndiyoti ofunika ngati dziko ngati boma tithese mchitidwe wa kuti piracy kundi kukopera ntchito za anthu ena kumapindula pamene siza iweyo. Izizi ndi vuto lalikulu kuno ku Malawi komanso iwe ni mu Africa komanso iwe dziko lonse lapansi. Chifukwa chake meeting ya lero ya ma stakeholders mu industry imeneyi asonkhana pano ifeso ngati boma tabwera pano kupereka support kuzimene zikuchitika tsiku la Mana anati mchitidwewu ukupititsa chuma cha opanga luso pansi chifukwa choberana ngakhale kugwiritsa ntchito mosavomerezeka. Anthu oposa 1,600 oyendetsa njinga za moto ndi galimoto mchigawo chapakati ndi kumpoto akwanitsa kupeza thandizo losiyanasiyana kudzera mu ndondomeko yoyendayenda ya nthambi yoona zapamsewu ndi chitetezo chapamsewu m'miyezi 3 yokha. Nthambi ya Directorate of Road Traffic and Safety Services DRTSS yanena izi kutsatira ndondomeko yoyendayenda imene inachita mu makamaka kudwangwa boma la Nkhotakota. Mtolankhani wathu Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Malinga ndi nthambi anthu andi oyendetsa njinga za moto ndi galimoto ochokera maboma monga Chitipa, Romphi, Ntchisi, Dowa, Dedza, Mchinji, Salima ndi Nkhotakota. Mwazina anthu akwanitsa kulembetsa mkaundula kupeza ziphaso zoyendetsera galimoto ndi njinga komanso kupangitsa ziphaso zatsopano zoyendetsera njinga ya moto ndi galimoto. Mkulu wa nthambi a Christopher Kuyera wati ndondomeko yoyendayendayi yathandiza kwambiri kuloyendetsa njinga ndi galimoto azitsatira malamulo apamsewu komanso kuchepetsa mavuto omwe anthu amakumana nawo kuti apeze thandizo la nthambi. Komanso tikapita kumene kuja tikumakhalanso ndi mpata owathandizanso anthu aja kuwaphunzitsa za kayendedwe kabwino kapamsewu. Ndiye ikutithandiza kwambiri kuti anthu tsopano akutha kupeza ma services athu pafupi ndiwo komanso chifukwa chakuti akupeza ma services athu aja akupanga zinthu zoyenerera pakumakhala compliance. Ndiye chimenecho chikutithandiza kuti ngozi zichepe.
wapampando wa gulu lochita bizinesi yakabaza wa njinga ya moto kuduwangwa kunkhotakota achitsanzo mantchichi wati ndiwokondwa kuti ochita kabaza otere oposa 130 akwanitsa kupeza mwayi wa ziphaso zoyendera pa msewu. kumagawa ngapo ndikuona kuti zilipindulira kwambiri. Wani kuona kuti ndechekha ngati so mwina chizindikiritso kwanani kwa ife nthawi zambiri timapezeka zona timatha kumwina kungoyenda opanda mwina ID ina iliyonse, komano apapa mokakamizika ndimofuna kutsata lamulo ndi kuti ID tiziyendera nayo imene ili license yathu, china chake kuchitika tikazindikirika kuti uyu ndi wakuti wakuti. Nthambi iyi idayamba ndondomeko yoyendayendayi zaka ziwiri zapitazo. Bungwe la Lilongwe Water Board lalowa mu mgwirizano ndi mpingo wa Katolika mu Archdiocese ya Lilongwe pomwe akhazikitsa thumba lotolera ndalama zomwe mpingo wa Katolika ukufuna kupeza kuti zithandizire ntchito za maphunziro za umoyo komanso zachifundo. Monsignor Patrick Tawale ati Archdiocese ya Lilongwe ikufuna kutolera ndalama zoti mpingo umangire sukulu ndi zipatala komanso kuthandizira ntchito zina zachifundo monga ngati anthu akhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi, njala